Buenas tardes, Pedro. Ya estamos. Pasa como pasou antes. Ai. Na primeira volta, deu unhas voltas. Va ganando el de la X, te digo ahora, si no perdí la vista. Francisco Pico va ganando. A primeira animou, pero a segunda que veu agora animou así. Bueno, se encontrou no ollo. Xa está grabando todo. Ves o tramo todo. É a perfección, eh? E Bono está muito avante. No, pero xa estaba. Cando xa empeza por as patas, hai unha Pa arriba no, eh. No, pa arriba ahora no. Pa arriba hai que ir polo outro lado ahora. Eh? Ahora no, pero están pasando os coches. Hai que dar a volta, señor Lobo. Hai que dar a volta, señor Lobo. Moi bo clima, nos cago, macho. Se van pasar os coches. Acaban de dicir ahora mismo que no. Ponte para detrás da valla. Buah, pois guai, eh, como dan aí, tío. Creo que viene. Bastante sinal que. Sí, pero aínda así que fai grabado a esta altura. O que ten que levar a tarjeta, e na tarjeta grava ben que calidad. Aínda hai xente aí, eh. Sí, había máis antes, creo, eh? Sí, pola mañá. No, Ou na, no, na outra, primeiro. na primeira pasada. Sí, Na ahora primeira iría. da tarde. Ora refrescou de carallo. Xa non fai o tempo que Hombre, outra vez. Hai que repetir porque xa non hai máis sitios onde. Onde ir? Onde estuveche antes? Aquí ou? Estuve aquí nesta esquina, estuve na esquina de arriba. Queres pasar pa alí? Ah, pero nós vamos á iglesia. Ou se queres pasar pa alí ahora, pasade A iglesia rápido. ahora mismo nada, eh. Pa iglesia ahora mismo. Ou dades a volta todo alrededor, a ver se por alá vos deixan pasar, pero por aquí no. Por aquí ahora mismo nada. Ahora mismo por aquí nada. Están os coches pasando, non nos deixan pasar aquí. É beneficio noso tamén. Agora toca la Ahora mismo estás. Que hora é ahora? Hasta as 7:30 ou por aí, nada. Ou pa alí ou pa aí. Ou pasando que vamos por aí. Non podedes estar. Se queredes ir por aló e dar a volta, ao mellor deixamos pasar. Van vir os coches ahora. Por detrás das vallas. Todo. Están perdendo agora. Cuidado que sale E aí que te depila? No, alcalde, que se cortaba o pelo grande. Va. Ou unha orella, que non vale. Só No, pero non se puta mal. Leva o pai marido. Pero de puta madre. Bueno, tome, outra vez. Venga, Guerreiros. Teño que xogar. Facer algo. Xogar. Vai pa alí, que vai pa cantina cando acabe o partido. Esa es la actitud. Venga. Chao. Suerte. Suerte. Suerte pa cantina. Pa cantina sí, falta pa. Hai un tipo. No, veterano de unha colonia. Este dicen que no, pero ahora xa dicen que sí. Que va? No, é outro, ese é outro. É outro. Está por acá. Está para cá. Buah, desde acá. Desde acá. Buah. Estamos aí maquinando con el dron y volvemos a la cámara otra vez. Empezamos así por vamos. Relax. Vamos tranquilo. Xa gravaste todos os sitios tamén. Máis ou menos. Para este pequeño, hasta donde yo sé, no. Este es el pequeño de todo. Solo graba imagen, no graba sonido. Entonces dicen que no, otros ya dicen que sí. Tendré que ver el BOE. Pa arriba no. Hai que dar a volta. Aquí por aí. Pero espera aí que ven un coche, apura. Ai, me cago no vello. Que me sabes avisar? Hai que ir por ali. Non sei, hai outro por aí. A calle ven, os outros caen por encima do outro. Cambia, xa plou, Sóltalo, porque vamos soltar isto, peligroso, de uns platos. ¿Con qué coche corre tu tío Miguel, David? Vamos por el dorsal 26 aún. Vai pasar outra vez o Clio, o Saxo, outro Clio, o Lupo, o Rosa. Eh? Ali nada. Nuestro Tamara tenía problemas ahí. Y falló el coche. Ahora que puse por aí abaixo. Puse por aí abaixo. Estaba ya digo, un Vamos a marchar despois. Todas as mangas anteriores. Sí. Pois non ven. Nadie. Bueno. O sea, Sí que se non movemos mal. Eh? Con a cuadra, tú solo. Quería, quería. Eu eu facía non podía. Eu sobre todo pero me cago en Dios, non é que me ves. Sí, ó. Chego un par de Enganchar. Eu enganchar un par Eu estaba probando a guardia, Jorge. Hai que dar a volta por atrás. Por aló. Vamos ali. Teño con curva. Antes se podía, ahora non sei. E por foi por no medio, demos por ali, e levou por. Pasou unha volta. Ai. E a ti? Nada, ao final é mellor correr no de calle, rompen menos, polo que se ve. Non levan aguantado. Cuidado, eh. E aparte que corren dous ou tres con cada un. Sí. O azul leva catro. E o sazo este verde tres ou catro. Encima veñen lle dando. Sí. 16 pasadas, veñen. 16 pasadas. Coche, o fin de semana vas a pasar do. Xa será pa eso. Si non, o señor do diario non sei como acabará. Collieron no a Martín. Vai un palier aí, creo que. Tocaba algo por aí. Que petaba aí. Non sei si es el escapo ou el palier, pero. Estaba a paliar a tope, eh. Home, algo ten que empezar a tocar, home. Digo eu se non hai que comprar antes. Ao final vai acabar todos vendendo os de correr e comprando destes pa a copa. Vale a pena. Ei, que non vamos pasar pa baixo? Vai que sí. Pero espera que pase o coche, pasa unha vez o coche. Estamos como. Sí, ya empezamos como antes. Hai veces que que se calienta. E le dá por fallar. Ahora ya volverá bien. Pa arriba no, eh. É que sempre. Arriba no. Hai que dar a volta. Por alí sí. Pero tes que pasar por allí. No. Non se va a poder emitir en 720, hai que emitir en 420, en 480, perdón, porque en 720 veo que hai que probar cosas nuevas. Vai, por alí en proba, a ver se te deixa pasar, está máis cerca, acabo de cruzar. É que cruzar xa están aí. Non sei, eu creo que era Xa, sí, a canción. Eu porque últimamente, claro, porque no primeiro. Mi madre. En mi época no se podían correr así con los coches, creo. Qué pena. Bueno, vamos por el veintitantos. A ver. Si no me equivoco, el 21. Por el 21, si no me equivoco, chicos. Número 21, José Emilio Neira, que era el Clio 1.2. Y ahora tendría que venir Adriana Martínez con un Seat Arosa. En la lista de inscritos viene con un 500, pero con un 500, pero no, sale con el Arosa. Sí, porque como estás apartado, se van Ya estamos en la última pasada. No sé cómo hacen aquí con los tiempos, si cogen de las dos oficiales, si una sola. Sí, pa aquí sí. Arriba no, eh. Cando pasa, Si algo nos comentaba ahí el speaker. Va, va, que aínda teño que ir hasta lá, que aínda teño que ir. Pues vamos a ver, porque el mejor tiempo ahora mismo la oficial lo tiene de la X, con un 46. Francisco Pico López. Con el AX, 1.46 y poco, si no me equivoco. Arriba no, eh. Sonou o golpe. Isto sonou a algo. Sonou a que non iba polo negro. Vai haber que levantar. Entramos por aquí, outra de nós. Traba que estaba ali. Iso xa non sei. Se escapades por aí adiante, No, imos pa a casa, entonces, como é alí no campo da feira, partimos que por aquí que quedades pasado non por íbamos aquí arriba non. Vale, gracias. Nada. Te digo que sonou algo. Creo que xa hai uno menos. Sí. David. Non sei se salirá solto xa, eh. Logo. Iso sonou mal. Creo que non sonou de Aitor a petar contra outra cousa de nada, eh. Iso tocou a cera. E xa non se volveu a escoitar. Pasou unha vez aquí baixo outra e xa petou. Ah, é verdad, como vou pasar? E ti estás escoitando o coche? Un menos. Joder, está fallando todo o día de segunda mano. Van a apretar. Sendo peor, eh. Ahora Ahora van a tope, me cago. Pa, pois Souto iba ben, eh. Souto iba ben. Claro. É lo que hai. Para desmontar. Para desmontar. Levanta, a ver se hai outro. Levanta. Vas mirar a ver se Vai mirar, a ver que pasa. Ves, aforras, hasta aforras andar, todo. Está aí, oh. Está xusto onde baixas aquí, pa a esquina. Aquí en esquina, cando fai a curva. Bo, pero hai pila de xente aí, eh. Sí, se haberá que sacarlo. Seguro, demais. No, como se abaixo. E abaixo non hai unha Métete pa aquí, sales no cruce, Claro, pa mandar cruza, pa baixo. claro, pero no cruzo abaixo. Sí. Claro. Eu pensei que me dicías aquí nada máis giras. Están puxando, eh. Claro, os que puxen. Eu non vou baixar a puxalo, non baixo. Eh. Te digo que tocou a cera. Igual sí, eh. Non sei donde. Dixo que igual tocara a cero, pero... No, a mellor salir alí, hasta o mellor doblo última roda ou algo. Valía algo. No, ao mellor mismo alí que pillas así, ven de baixar e pillas en recta, ao mellor retrocede unha roda. Sí, porque además tiña que salir así para arriba. Claro, sales para arriba. Pa baixo, Xa sabe onde vas baixando. Xa verás como follaba. No, está ben, verdad. Sí. Hola. Joder, joder, joder. Corres directo alí. Xa sabemos que pasou e non como está. Se me tocas por atrás, levo os sensores e non o deixa aterrizar. No. Estes dous. Hostia. Se lle tocas aí, Por diante. ponse loco. Bueno, este home xa ten práctica que se para así. Práctica ou respeto, unha de dúas. Ou experiencia. Un día me fun a levantar alí na playa e por non polo na arena pa que non collera arenas, foise a pinza e collino así por aquí e dinlle a encender. Vale que cando encende, encende, anda pouco. Antes cando lle das a encender, ahora desconectouse, está apagado. Cando lle das a encender a salsa, as alas collen pouca forza, pero mandoume unhas hostias nos dedos que non zapateei con el polo aire polo que vale, senón. E dinlle a voar, e cando empezou a andar así, me cago en. Así é todo. Logo suelta, cho mío. Así é todo a mano lla meto. Non o soltei porque polos cartos. Acababa de compralo, era a terceira ou cuarta vez que o voaba e Tamén foi que non che volveu pasar. No. No. Aprendín. Que foi? Bastante ben. O tocou unha acera alí, rompeu alí no cruce abaixo na iglesia. 7:30, 8. É un neno. Mandei un enviado especial, xa mirou alí, quedou de volta. Este era o 19. 9 máis ou menos. Oe, Baloco tamén ten un ollo da Virgen, pero non creo que o escoitara alí para sacarlle a foto, me cago. Baloco hai un porco estaba alí. Pero pa que o mirara e sacarlle a foto, pois non creo que se escoite co ruido dos coches. Anda guai ese tipo, eh? Eh? Sí. Ten pinta de que sí. Moi guai. Mira esa cara, que vai ser guai. Sabe o que fai? As entrevistas, non lle caro a ser. Sí, xa lle ves máis cara de que Sí, pero este vai máis. A ver se manda a mítica de nombre. Un percance del piloto del 206. La bajada de la iglesia, pero no sé exactamente qué fue lo que pasó. No, Manuel, no. Sancho tampouco. Meteu no morro do. Qué maravilla ver estas máquinas así, ¿eh? Y cómo corren. Todo o casquito todo. Unha carretera que era así, cerrada, pois eu seguí por ese lado. Logo meteu por este lado e quedouse parado. Pero está pero prácticamente paralizado media hora así. Suena bien, ¿eh? Este 24 suena bien. Aparte suelen ser pilotos que salen siempre en los rallies de arriba, de Narón, Ferrol y por ahí. Y es un espectáculo. El coche corre. Arriba no, eh. Arriba no, eh. Ei, arriba no. Oye, se baten bordillo por aí tamén. Eh? Se baten bordillo por aí tamén. Vou por lá por aí abaixo, verdad? Sí, claro. Oiche. Oiche, xa parece que vai esta parte, vai mal, eh? Eh? Parece que vai esta parte. Porro, me cago en Dios. É que daquela había que correr. Ao final vai haber que traer. Sí. Cuidado, eh. Cuidado, eh. Outro aí, eh. Xa estamos casi. Venía con prisa. Eu dou outro aí. Teño que ven un cacho de aquí, Manuel. Falo, falo na base 30. Llega, Mario. Entonces, Sin tella ou sin quer? Non ten. Sí. Un día puxen nun dedo, caguei, non pasa nada. Aí hai ali unha bolsa. Non tiña que cortala. Aí, onde foste comer hoxe? Onde foste comer? Teño eu da organización. Hostia. Dúas bolsas. Non teño. Tes que salir unha foto con unha verja. A mí José va pasar sempre así. No, unha foto con unha verja. No. Entonces Peneira, meu Non vou a locura. Malapore va con Eu teño o Instagram feito, pero Bueno, no Facebook, ponlo no Facebook. No Facebook, sí, pero Abrín unha foto aí con Xurxo. A forma de Pileiro, máis que Pedí unha de Michelin ahora. Xa, a ver se tes sortes. A ver cando chega. Pedila por aí tamén. Coche te digo, eh. Que vai acabar. Coche. No, no. Chegar a urgencias pola vida. Empieza a fallar outra vez. Empezamos otra vez. ¿Qué le pasa? E agora por onde pasamos? Por aquí, por aquí. Bueno, o paso non é moi grande, pero. A ver se vos vai atropellar un coche. Gracias. Atropellou un coche e manda cara. A ti xa te atropellou algo. Que che pasou xa? Xa te atropellaron. Cago na porta. No, Roberto. Estamos en una prueba, esto es una prueba de habilidad. Hicieron una copa para coche de 1200 centímetros cúbicos en el cual no necesitas arco. Necesitas un extintor, los arneses, la ropa de piloto y el casco y puedes salir a competir en esta prueba. Cable. Está cortado o coche. Tiene que ser el cable. Gas. Si ahora has posto. Muy bien. Vamos a ver cuánto aguanta la batería de la tablet, porque hoy lo ha cargado. Más que carga. Carlos González. Suposto vai un que. A ver, espera un pouco, va. Estamos en el dorsal 10 también. Mira, joder pesas. Nos aguanta, pero Creo que es la tablet lo que falla. Sí que debía ser 10. Dois. Ven dous asos. Só un xeito.